Itolo bekulilanga lapho besikhumbula kuvuka kweNkhosi lenguJesu. Batsi bagadzile emasotja kutsi angeke aze avuke, kepha bebagadze lite ngoba bebaphambana nemandla aNkulunkulu ekutsi ngelilanga lesitsatfu utawuvuka. Emandla alongetulu uma abonakaliswa kuvusa indvodzana wasusa nelitje hhayi kutsi walisusela kutsi khona bantfu bat khona Jesu atewuvuka kepha walisusela bantfu kutsi batobona unjalo ummangaliso Jesu ukuvusa akukhokhe nala bekuvalwe khona kuyaphumeka Kuvuka kwaJesu kusho kutsi kuyaphumeka, kusho kutsi kuyabuyeka emphilweni. Sinkwa sakavuka udle asisihlephule kuJohane 5 verse 19. Ngako Jesu wabaphendvula watsi, Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kini, iNdvodzana ingeke itentele lutfo ngekwayo, Kuphela yenta loko lebona uyise akwenta, ngobe lo, loko lokwentako lakwentako yena naNkulunkulu iNdvodzana iyakwenta. Ngobe uyise uyayitsandza iNdvodzana, uyikhombisa konkhe lakwentako yena Utayikhombisa imisebenti lemikhulu kunalena, nize nimangale. Naku kubhosta kwaJesu, nali ligcabho laJesu. Utsi Jesu kulesicuku sebantfu ekumbuteni ngemisebenti yakhe, utsi kute lakwenta angakakuboni Babe akwenta. Utsi kuphela yenta loko lebona uyise akwenta. Bekukutitfoba lokukhulu kuJesu loku. Utsi unemandla onkhe kepha utsi lengikwentako ngikubona kuBabe. Mangabe kukhona ibhizinisi lekumele kube yibhizinisi kumele kutsi ukope kuBabe. Fundza livi lakhe uve kutsi utsini lotawukwenta nalotawukusho kube ngulokuhambisana nekutsi utsite babe. Ukuchaza ngekutsi babe utsiteni. Ngobe uyise uyayitsandza indvodzana bese uyembulela konkhe. Eyi, Jesu akasho kutsi ya ngithole tembulo emthandazweni. Ngitse ngitsi ngathola naku. Cha. Utsi ngubabe lowembula tintfo. Haleluya. Ngubabe lowembula tintfo. Kulokunye uyatimbula uthandaza uzilile, kulokunye utembula ungakazili nekuzila. Utsi utayikhombisa imisebenti lemikhulu kunalena, nize nimangale. Vuma kukhonjiswa sihlobo sami. Mangabe akukhombisa umuntfu intfo layentile, ubokwati kutsi nembala kusho kutsi lentfo yenteke sibili. Utawukhumbula Lazaro, ungulomunye webantfu lenda tintfo kubo tenteka. Utawukhumbula bantfu labanyenti ngekwehlukana kwetigaba tabo. Bavela embikwaJesu wabentela. Nami ngiyathandaza lamhla kutsi ewu Nkulunkulu wemusa, Nkulunkulu wemandla onkhe, Nkulunkulu lowentelanako, ngatsi angati sati nasi sihlobo sami kutsi wena uyenta ngoba wentile futsi usetawukwenta. Amen.